Avant même la voix, y a ce vide qui tremble, un monde en suspension où les silences s'assemblent. Le piano pose une larme au bord de l'abîme, et déjà, dans l'ombre, quelque chose s'anime. Une note hésitante comme un cœur qui revient, qui cherche à dire j'existe mais n'y croit presque rien. Et dans ce souffle fragile, à peine assumé, n'est un solo brisé qui refuse d'abdiquer. La voix monte, vacille, s'effondre et se relève, comme un cri retenu coincé dans un rêve. Elle raconte sans mots tout ce qu'on n'a pas dit, les amours inachevés, les absents dans la nuit. Et derrière presque rien, juste un écho lointain, comme une main invisible qui frôle le destin. Une présence discrète, un murmure en prière, les premiers choristes qui respirent la lumière. Ils entrent un à un sans jamais faire de bruit, comme des âmes perdues revenues à la vie. Leurs voix s'entrelacent, s'accrochent, se pardonnent et portent le solo quand ils vacillent et abandonnent. Il y a des voix qui consolent, d'autres qui saignent encore, des blessures en accord, des sanglots qui s'accordent. Et chaque harmonie devient une confession, un morceau d'humanité mise en vibration. C'est l'écho qui répond quand la voix se déchire, c'est le cœur qui recueille ce qu'on n'ose plus dire. Dans chaque arrangement, il y a des larmes qui dansent, des silences trop lourds qui retrouvent un sens. C'est pas qu'une musique, c'est un cœur à nu, un monde qui s'effondre et renaît dans l'absolu. Et quand toutes les voix s'unissent sans frontières, c'est l'âme de la musique qui devient lumière. Les violons s'enflamment, déchirent le décor, comme des cris d'enfants qu'on n'entendra plus encore. Les cuivres viennent brûler ce qu'il reste d'espoir, et les timbales grondent comme une fin d'histoire. Mais au milieu du chaos, une voix persiste, fragile mais debout, infiniment triste. Et les choristes ensemble refusent sa chute, ils tissent autour d'elle une ultime lutte. Chaque note est un nom qu'on n'a pas su garder, chaque accord une larme qu'on n'a pas pu pleurer. Et dans cet océan de sons entrelacés, il y a tous ceux qu'on aimait et qu'on a laissés. On croit entendre des restes, des reviens, des pardons, des fragments de nos vies suspendus au violon. Et l'orchestre devient plus qu'un simple langage, c'est un cri universel, sans aucune cage. Et quand tout s'éteint, quand la voix ne tient plus, quand même l'écho semble s'être perdu, il y a encore dans l'ombre un souffle qui insiste, un cœur presque absent mais qui jamais ne s'efface. Il chante pour ceux qui n'ont plus de voix, pour les rêves brisés qu'on ne recolle pas. Et dans ce presque rien, dans ce dernier frisson, naît la plus grande des chansons. C'est l'écho qui hurle quand le cœur abandonne, c'est le cœur qui relève, qui enlace et pardonne. Dans chaque arrangement, il y a des vies en naufrage, des amours dévastés, des vérités sans âge. C'est bien plus qu'un son, c'est une humanité qui pleure en harmonie pour ne pas s'effondrer. Et quand tout explose dans un même éclair, c'est l'âme de la musique qui nous met à terre. Qui nous met à terre. Puis tout redescend comme une pluie légère,
Les voix s'éloignent, retournent à la poussière, mais il reste en nous, comme un feu sous la peau, ce cœur invisible qui répond en écho. Et même en silence, même quand tout se perd, on porte à jamais cette lumière austère. Car au fond de nos nuits, au bord de nos vertiges, l'âme de la musique nous oblige.